Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onora muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 4 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde Bangladecór bordaror hañsammare ARSA dá Mog bagir dormiyanit mukabela soler hoódde, iínoddá bordaror security Mog bagiye báñgir buli hoi Bangladecór torfóttun hoódde, iínoddá kemomare Bangladecót Turkir parliament member ókkol ai hálot ókkol malumat goijjé dé, iínoddá Mongdhummare lagatar Rohingya koumor uore zulum ókkol soledde híin ar Rohingya ókkolore hóraf banaibolla Rohingyar dalal ókkolor torfóttun kucíc goredde híinoddá duniyatiyar journalist asé dé itaráre hefazot goríbolla UN or torfóttun dorhás goijjé dé, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot ziín niki Rohingyar mujahed Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itará dá ziín Mog bagi asé, itarar dormiyanimmare Mongdhur uttore becá-becí mukabela aijja raitta óiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol, endilla guli solasoli ókkol goto raitta ziín Bangladecór bordaror hañsammare asé, itarar torfóttun becá-becí awaz ókkol fúinne buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar uántun ek mac foijjonto lorai solonor baade yiántu dui ek din nizam ói gilgói, arekbar cúru óiye dé yiánor yó zana giyé. Fura detail or sáte tarar torfóttun elan gorí aibó dé, iínottun zani fariyúm buli acá gorí. Ehá ziín Bangladecór bordar asé, iínor security system or dhoóñr Bangladecólla nuksani ókkol aiyér buli hoiyóre Bangladecór torfóttun hoódde dahá zar. Ziín Bangladec dá Bormar bordar asé, iín ammare Mog bagir torfóttun lorasora bec ónor zoriya ziín niki border security asé, iínor becá-becí hálot hóraf. Endilla goto hoddin age BGB uggwar main bum uram boriyóre théng haçi fela foijjé, ammotto arekka dá asé dé híano haçi fela foijjé, baade endilla foroborti duk bordac gorí no fariyóre BGB híba mori giyé goi. Ar Bangladecór bordar mare Mog bagi, ARSA, ARSO, ARA, Islami Mahaz ziín niki asé, itará mukabela gorónor zoriya lagatar Rohingya ókkol Bangladecór héçake sara loit fare, yáto Mog ókkol, yáto Murung ókkol sara loit fare buli hoiyóre yó endilla hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Bangladecór bordar hañsammare endilla naf dóriya mane massá dé iínor uore yó Mog bagir torfóttun bekanuni massár buli hoi dóri dóri lizar goi dé yiánolla buli yóre ehón Mog bagiye hítarare laisens diyóre massaibolla ejazot der hoódde yiánor yó endilla hóbor faa giyé. Ar Bangladecór kemomare ehón Rohingya ókkol ziínot hána finar modotor thiañ foicá homi giyé dé endilla hálotor mare Turkir parliament member ókkol ziínore Mehmet Akif Yilmaz hoóde íbar torfóttun usong goríyore sózoinna hudun member ókkol Bangladecór kemor mare Rohingya ókkolor hálot ókkol malumat goríbolla goto hailla aiccé, aiyóre héçe hána finar modot gorédde iínor yó saiyé. Ar ziín niki tribal RC asé dé itarar loiyóre dol óiye dé héçe tarár loi mili zuliyóre ham gorá dé hána finar modotor ziín niki kucíc ókkol asé, iínor zoriya becá-becí cúkuriya zanaiyé. Ar manúic ókkol 10 lakor uore Bangladecót sara loi dé itaráre hefazot gorédde yiánolla buliyóre yó becá-becí cúkuriya goijjé. Ar Turkir parliament member ókkol ziín niki asé, itará tribal RC loiyóre dol óiye dé héçe dunú decór dormiyanimmare hotábattára soillé ar lagatar kemor babote safety security lla buliyóre ham gorí zaibo. Ar Bangladecór mare ziín hána finar modot ókkol gorá foredde, ziín deri foijjonto gorá foribó dé héçe lagatar modot goríyore mili zuli zaibo buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar tribal RC r High Commissioner Mizanur Rahmanor torfóttu hoódde, Beggín mili zuliyóre hána finar modot gora foribó, ar Ruáingga ókkol wafes izzotor sáte, hefazotor sáte zade yían Bangladecór hókumotor moksod en hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla Mongdur mare ze niki ARSAr báiyain ókkol lorasora gorédde, iínoré bana banaiyóre ziín Ruáingga ókkol asé, itaráre yó Mog bagi gólibolla saf dedde der, ziín Murung ókkol asé, itaráre yó bola zuri domki di di dhoilla bodhoilla bana diyóre gólaibolla kucíc gorédde yíanoré yó dahá za. Héndilla Mog bagi ziín asé, itará Mongdur uttore ziín Murung fara ókkol asé, iínor mare zai zaiyóre Murung ziín asé, itará Mog bagir bútore góliyóre training ókkol loibolla buliyóre saf ókkol der buli hoói, ziín niki Murungor uggúa news channel Kumiland News zibá niki asé, ibár mare lekké de yíanoré yó dahá giyé. Ehá Mongdur townor mare Murung fara 26 cán foijjonto asé. Ar Mog bagi asé de itará ek fara góliyóre, ek farattú niyólore endilla fara fara zai zaiyóre murubbi ziín asé itarar loiyóre mocora ókkol gorér, mocora gorédde héçe tará Mog bagiye hoódde 18 bosór lotiyóre zedún morotfuain maiyafuain asé itarattún simmu théng gora foribó. Ar iínoré 31 tarík Októbor lotiyóre beca diya barái diyé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar Novemboror 2 taríkka yó ódode ziín Mog bagi ókkol asé itará Murung farar mare zaiyóre endilla miting ókkol gorí, intu sara ókkol saik goijjé, saik goríyóre farar mare 18 bosóror uore hunno hunno asé, iínoré list ókkol loiyóre tarattún hámaka Mog bagir ma training diya foribó buli hoiyóre yó endilla farar mare domki di giyé goi hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla Murung ókkole Mog bagir mare zaiyóre training ókkol dibolla nosa. Ar tará ziín niki bola zuri gorér iín nainsafi ór en hoiyóre endilla Murungor hóboror mare lekédde yíanoré yó zana giyé. Ar goto háftar mare yó endilla Mog bagi de ARSAr dormiyanir mare beca beci mukabela ónor zoriya Mog bagittú fous ókkol zetó thomi giyé goi, ítararé yó beggín fous banaibolla buliyóre kucíc gorér. Ar ziín niki ARSA asé, hítara Murung, Kammi, Te, Daina, baade Yakhain, Indu, Rohingya zedún niki asé, itarar hefazotolla, itarar azadilla, itarar fuan bisarolla, ziín ARSAr tonzim asé, ibá boinne de en hoiyóre duniyar muúntu elan gorónor baade Murung ziín asé, itarar torfottún hoódde añáráre endilla ARSAre dhoora noforibó, tará añáráre honó hotá nogoríbo buli hoiyóre wada diyé. Endilla honó zoriya Mog bagir torfottún dhoilla bodhoilla Murung ókkol, Mog ókkol sur goríyóre lizai, endilla mari féledde asé, iínor amta ARSAye kidnap goijjé buli hoi dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorédde yíanoré yó dahá zar. Ehá híinoré noóiyoré, ziín niki Mog bagir mare zimmadari adai gorédde Juriya Pue yáto Lenaka Pue tarár bútore asé de ítara Rohingya koumoré bidecitta banai, Bangali banai, hóraf banai, endilla goríyoré sabut goríbolla kucíc gorér. Ar Mog bagir bútore goille de hítara renk bec faibolla, kodor faibolla buliyóre, endilla Mog bagir tabbe ókkol hodún asé de itarar torfottún tarár media ókkoloré yó sai saiyóre interview dedde éçe. Ziín normal pablik asé, hítara honó hotá duk nofar, Mog bagiye taráre hefazot gorér, ar ziín niki endilla zulum goijjé, efarat en goijjé, endilla goijjé hoódde híin, Accem Be Appue ziín niki asé, ítara gorédde endilla hoiyóre yó hoór. Ehá, ziín Mog bagiré interview dedde híin, endilla saá dóite gile, uggúa Soyidul Amin, zibá Sangudain, Ratidong townor Sangudain hoóde yíanor mare táki de íte Mog bagir mare 2019 lóti goliyóre, aij foijjonto tarár torfottún ziyán mone hoó yían Rohingya koumor uore zulum ottasari ókkol goijjé. Ar híinoré endilla ziín Mog bagir dhoóñr dhoóñr zimmadar hísabe diyé de Basir buli hoi, itarar torfottún interview dedde híinor mare ARSA zoriya Arkanor mare zulum hádde, ítararé endilla honíkka diyai nofaré, ar Arkanot asé de hítara ARSAre support nogoré, ar ARSA zoriya añára duk faidde, ítararé sák gora foribó, endilla hoi hoiyóre dhoilla bodhoilla tará nathokgiri ókkol gorér, ar Hoiñasurir maze de inor babute yó tará íin no, Mog bagiye kessú no goré, íin militari mora endilla hoiyóre duniyar muúntu elan goríbolla kucíc ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Ehá Ruáingar kemor mazé boóut dhílla activist ókkol zaiyóre endilla lorasora goré, Ruáinga koum loi dola ór baade ehón Ruáinga ziín niki asé, itará kemor mazé uggúa bút goríyóre uggúa kaunsil banaiyé, zibáye kemoré represent goríbo, ar koumor future or babote, tará repatriation or babote, insafor babote ham goríbolla buliyóre, endilla Ruáingar uggúa organization banaiyé de híbattún bút goríyóre, kessú EC member ókkol asé, boóut dhílla zaga bo zagattú loiyé, Radidongottú nolo, endilla yó dahá giyé. Híinor mazé kessú Ruáinga ókkol endilla sáda dilla goríyóre ham gorédde, kessú báiyain de dekíyóre ítarar bodnam ókkol gorér, endilla Bangladecót asé de organization ókkol ziín asé, iínoré kiyá eçé dawot no de, endilla endilla hoiyóre boóut dhílla bodnam ókkol gorédde dahá zar. Ar zibá niki Sujauddin buli hoi asé, híba yó de public Ruáinga hísabe zaiyóre kemor mazé endilla dola óito giyé, yáto endilla campaign ókkol goré, nizor hók hámaká luwa foribó, nizor Arkanor zominor mazé za foribó, nizor bada dinna zomin, iínor babote endilla hoódde dekíyóre kessúye endilla dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goríyóre híbar yó bodnam goríbolla kucíc gorér. Kintu híbaye nizor théngor uore tíyaiyóre ziín niki mehénnot gorér, nizor koumolla buliyóre gorédde yíanolla, híbar húdun kessú noiya ducmon ókkol boni giyé goi, social media mazé endilla dhoilla bodhoilla attack ókkol gorí aiyé. Honó uggúa maincé zodi honó ekkán ham goríbolla rasta lodde ói gile, híbare tolottún théng haçi diyóre endilla ham gorí no fare fán lula banaibolla kucíc ókkol goré, ar kessúye beizzoti goré, kessúye galali goré, ze bordac gorí fare híte gorí za, ze bordac gorí no fare híte duror mazé furai zagói. Endilla hálot soler. Ar kessú kessú endilla ar gana gaádde hítararé attack gorér, endilla ziín moloi ókkol asé hítara torana gar, uitará itararé attack gorér, ar kessú meeting bada thiding thiding gorédde hítara maiyafuaindor beizzoti ókkol gorér, boóut dhílla ham ókkol gorér. Ar kessúye ARSAr fothó ekkán niyoli no fare, yíanoré artificial intelligence loiyóre dhoilla bodhoilla endilla en feeling uradde, gañri uradde, baade boóut dhílla goríyóre goré. Onorá báiyain de ziín ARSAr support goró buli hoiyóre endilla artificial intelligence loiyóre dhoilla bodhoilla bazi ókkol gorór, yíanoré no goijjó. Onorá goródde óite gile yían asól ziyán asé yían loiyóre goró, ziyán gorá foribó. Zeddúr asé eddúr kodor goró, nái de yían loiyóre salak no kuwalaiyó, Allar waste yíanor zoriya honó ekkán faida óibo de no, tuáñrar monor cánti bonileyó, ar zone dekíle yíanor mazé ocánti lage, añára Ruáinga koum kén eddúr borbad zaiyé goi diya, endilla hoiyóre boóut zone sinta goré de hísabe, AI re estemal no goijjó, AI zoriya Ruáinga koumor uore dhoóñr húdun bodnami, ar koum íne galor uore hoité hoité aijja social media mazé uggúa noiya nathok ókkol gorár mazé nombor boni zargói, endilla duniyar muúntu sabut goráibolla onorá kucíc goródde hé moksod loi ók, yáto arzu hísabe ók, íin onorá no goró, ar húdun tikka guli din loiyóre gorór, íin ó no goró. Ziyán asé, ziyán information asé, yíanoré tulí dóro, ar nizor zominolla ham gorá foré de yíanoré bútore bútore thaimor uore endilla goríyóre zaiba buli acá gorí. Ehá duniyati ammare fozzator zaga ókkol ammare óiye de hálotore sóiyi sóiyi daháibolla buliyóre, ziín niki news media ókkol asé, iín ammare zentará niki ham ókkol gorédde journalist ókkol asé, itarar uore héndilla zulum ottasari ókkol gorédde, héndilla guá din zibá 2 tarík Novemboror mazé duniyati ammare banaiyé de íbat goto hailla UN or Secretary General zibá niki Antonio Guterres asé, íbar torfóttun hoódde ziín journalist ókkol asé, itarare hefazot goríbolla adda tarar janor malot itminan táke de héndilla ziín niki rasta ókkol asé, iínoré duniyatiyattún niyala foribó, ar ziín niki journalist ókkolor uore hosúri ókkol goijjé, taráre mari félaiyé, haçi félaiyé, zulúm goijjé dé, íinor hélaf action tuwai tuwaiyoré luwa zouk buli hoiyóre dorhás goijjé. Ar añára ziín niki journalist uggúa fúraiyé mani añára awasore hótom gorí félaiyé, ziín sóiyi golot asé dé iínoré tulí ané dé, yíanoré andár gua banaiyé dé, duniya thíya mare news channel ókkol, journalist ókkol asé dé, itaráre hefazot goronnán zoruri, ar tarár hamoríyo hefazot goronnán becá-becí zoruri. Ossú zodi héndilla tará sóiyire tuaibólla ziín journalist ókkol asé, ítara mockilati ókkol loiyóre samna gorá foredde híinot becá-becí mockilati ókkol asé dé, héçe bútore ítarare gali, zubane, endilla domki ókkol der, ar hítarare théng hári féle, yáto kidnap gorí family ókkolore zulum goríbolla, yáto kanuni domki ókkol, yáto endilla gaa théngot endilla mara dóra goríyore, endilla ziyólot diyóre, yáto dóri lizai mara dóra goríyore, hítarar awasore dobaibólla kucíc goréde iín mare. Sóiyi tuwóde zen tará asó, ítarar torfottún furafur support goríyore zo buli hoiyóre UN Secretary General Antonio Guterres or torfottún duniya thíyare dorhas goijjé dé yíanoreyó zana giyé. Kiyólla hoilé Bormá mariyó becá-becí journalist ókkol endilla military torfottún dóriyóre ziyól maijjé, zulum goijjé, haitté, guli maijjé, mari félaiyé, endilla hálot mare Bormá mariyó endilla sóiyi action, zen tará sóiyi manúic asé, ítarar torfottún loonnán zoruri, fúañti fúañti kanun bebosta asé, iínoreyó mozbut goronnán becá-becí zoruri buli hoiyóre endilla siyasotdar ókkolor torfottún hoódde yíanoreyó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.